Gata, por una no, Jeltsin pani , aitas ta sinna . ta oli selle ajal , kui Jeltsin oli president . Venemaa president , no ta võttis laua peale , oli . ja siis ta oli peaminister . ta tuli veel , ta tuli jõudude selleks esindus , mul nagunii saab see presidendi aeg olnud , ta jõudnud kõnele . ja siis me siin ootasime ja ta loobus oma presidendi loest . Ja siis Putin peaministrit , nagu niimoodi oli , ma olin läinud , kurat seal oli . kuu või kaks ja Eestis oli elanud . tervis oli nii , andis kohe otseselt , vot kuidas sa oled , seal ei olnud valmis ega mitte midagi . andis kohe otse peaministri ja see Putin oli peaminister , andis Putin oli kõik üle . seal ei olnud valmis ega mitte midagi . ei noh , see on mingi lipsukandja mees , see ei ole mingi päris mees , noh . see , kes on Navalnõi või mingisugune , see peaks olema suur Putini vastane , no see on mingi naljategu ju . jah , või mis ta nimi on ? Navalnõi . oota , ma kuulan kuu korra nime uuesti , võis olla küll , jah . Navalnõi on ka , seal päris kõrgel kohal , ta oli kunagi Navalnõi juures seal Vene Duumas riigis , noh , see on Riigikogu nagu esimene . noh , mis suur Putini vastane ta saab olla , kui ta kannab lipsu , siis ta on Putini tallaalune , siis kui ta lipsu kannab ju . ta ei saa ise aru siis , mis maailmas ta elab . väike värk , kui Putinile meeldis , siis kadus mees . ei no ta pole kadunud , siis tal järelikult Putin , Putinile tema meeldib . no miks ei saa , inimesed surevad kõhu lahtisusse ka üle ööpäeva ära , kui vaja . Kes see selle korraldab ? no mis see korraldada on , seda võisid teha ka Putini vastased , et Putinit halbasse ilmesse panna . ei käinud lihtsalt nii , kohe näed nüüd Inglismaal , noh seda praegu . Nad teevad selle nii müstiliseks selle asja , et nad saavad isegi unenäost ära kustutada sul asju . ah , need käivad palju lihtsamini , ma arvan . aga need seal rahvas , rahva hulgas on küll päris inimesi , päris palju . no aga ta ise , ta võiks siis täiega päriselt selle asja vastu , ta paneb lipsu selga ja täpselt sa , mis ta kandideerib Putini asemele samasuguseks või hullemaks või ? no aga mis ta siis kannab , suur protest , suur protestant kannab lipsu . hea lihtne , mul on kõik kõmmel , päris ei ole nii , päris sageldusi kohe , ega see rahvas , kes kus . no okei , võta nüüd , miks selle keegi siis , okei , kas on keegi , kellele ei meeldi Putin suurtest organisatsioonidest maailmas ? on olemas niisuguseid organisatsioone , mis sa arvad ? kõik on . no päris mitu ikka . kõik ei ole , ma saan aru . nii , nüüd kuule , nüüd . ja kui selle mehe tapmine teeks Putinile halba , siis hakatakse arvama , et Putin tegi seda . miks need teised organisatsioonid seda ei tee siis ? see on Putini käsk , see kuradi . elus hoida , sest ta on Putini kaitsja , sellepärast ei saa teised ligi talle . eelmise asjaga , nüüd on kuradi , nad ei tea siiamaani , mis kaasas , aga mingi närv on kaasas . selle nad välja , aga siiamaani ei ole inglise kuradi see  välja mõeldud , mis see siis , närviga . no nad teevad , nad võisid ju ükskõik millega , valisid meelega niisuguse materjali , mis oleks huvitav uurida ja rääkida uudistes . kuskil restoranis ja kohvikutes olid ka kasutatud . ikka peab olema , kui ainult esimesi , siis oli liiga müstiline natuke , juba kuskil oli . Need on tänapäeval kõik . aga jah .
Vaata, see nüüd räägib, et see on tema tüdruk, nagu vaata nükkene vend, kellel on tegelikult näha, et see on hoopis mingi teistmoodi tegelene, no see pole mingisugune, see teeb, see, sellega ei ole kõik korras, no. Sest seal on vaja teda aidata kõigepealt. Kui vanast kätte ei saa, siis ei saa see ülistada, umbes nagu see lõpus. Ei, see on meelega on valitud nüüdsed välja nüüdsed totrad vastased, mis erilised pehmikud ja siis näidata, vaata, Putin on nii armas, et hoiab need elus ja tervene lubab neil olla, vaata. Noh, see on lihtsalt, video mõte on see, see dokumentaali video, näidata Putini suuremeelsust ja kui armas ja võimas ja suur ja tugev on, et hoiab süksed elus ja lased meil tegutseda. Võrres laustavad. No ei tea, no kas ongi Putini... Aga kas sa arvad, et enamus ETV kanalitest on ette hoiatud, et see on Putini promo? Ei ole enamus eeldasid, et see on mingisugune adekvaatne dokumentaal võibolla. Mingisuguste, mis viib see mingisugusele mõtlemisele, millega sa edasi tegutsema hakata ja parandada või arendada midagi. Aga... Ei no mõistlik, no selles mõttes, et neil ongi igal riigil peab olema. Putin on korraks kaia. Ah, tal pole abetki veel ees. Ei, üks asi on selles, et noh, mis ta vanus on kuskil 70. Kuskil hakkab saama. Aga üks siit asja on see, et tal hakkab põistada. Vaat, siis hakkab niuks tullus, aga nüüd see on päris veider ikka. Veid nagu ei lähe niimoodi. No, see... Veidi see peame niiske äletakse järgmine kord maha, aga Putin ei saa keegi maha äle. Siis peab see ja see sõgutama. Veid on natuke, nagu sa öeldad, demokraat. Natuke on, päris kaivare, ikka natuke on. Kui ei meeldi see peaminister, kui on sinu saavut hakkab natuke mõelema ja... Vaates tuba saab, aga Putin see keegi mulle. Tema puhul on nii palju. Enes ohverdavad liigat, jah? Ja suur punane lips ees, tere Vladots. Vladi Vostok. Oi, miks see teen? Ei, ta avalikus kohe demonstreerida. Aga registrumist. Üks rakette ei ole keelunud. Tegelikult on lõppuku võttes kasulik, mis nad teevad, sellepärast see ikka ärgitab vähemalt ikka noori tegema ja mingisugune poliitiline tegevus toimub. See on hea, Putin lubab neile nüüd poliitika kooli. No midagi, muidu neil oleks täiesti üks kõik, nad üldse ei puutuks kokku võib-olla. Kuule, sa oled ka kurad karvane inimene sõidud. Ei no, rohkem inimene kui mitte karvased. Mida me sõidime oma kuule? Ma ei saa aru, see on mõtet. Ma ei saa aru.
aga enamasti need sõdivad, kellel karvu ei ole, vaata sellest see mure ongi. No see ongi tagajärg. Ega ei saa inimene, ega maakera peale ei saa rahu tulla. Ma pean siin maha lööma, ei no sina on teine asja, aga maailmas on see väga suur probleem, et inimesed pole karvad, et sellest see suur mure ongi. Ma sellest ei räägu. No miks nüüd kuradi sõdimust vajab? Et nad saakid hoida kontrolli all rahvast, sest see niikogu sõditakse ja oled see segaduses. Ei, no teine asja ka. Liiga palju kaitagi ei ole. Keegi tuleb palju, muidu kurad. Ma pura peale see elan. Aga vaadab. No, ma ei tea, kui tärksama või. Ütleme siin, teine maailma seda oli. Tapeti maa, esimene maailma, aga kohutud tapeti.